An éireann ag cruthu go hiontach. Pictiúr a haon. I pictiúr a haon feicimid Bert Scoláire, Seán agus Pádraig las má de choláiste óin. Mí bhean fór atá ann. Tá fógra á chrocha ar an mala ag rá go bhfuil imreoirí nua á lorg ag an bhfoireann imána don trach imána ag tacht suas. Deir Seán go bhféadfadh sé a bheith spéisiúil agus gur cheart trí le bhainteas. Éon tion Pádraig leis agus deir sé go labhróidh sé leis an uasal ó murchú tréanálaí na foirne. Pictiúr a dó. Sa pictiúr seo, cinn tion Seán le Pádraig go bhfuil spéisiige imirt leis an bhfoireann imána. Deir Pádraig go bhfuil agus go minic siad trílas réanós. Téann siad go dtí an túsal ó murchú chun ceisina a chur air faoi cad a bheith i gceist leis an bhfoireann imána. Chur an Pádraig ceist air cén tam a mbíonn an tréanáil ar siúl agus freagraíonn an túsal ó murchú go mbíonn si ar siúl gá lá in aghaidh na seachtaine tar éis na scoile. Pictiúr a trí. I pictiúr a trí tá an tréanáil imána faoi lán-seoil leis an uasal ó murchú agus feictear na buachalaí i mbun tréanála. I bheatach na súl mí a bráin atá ann agus feictear na buachalaí agus an túsal ó murchú ag caint. Deir sé go bhfuil bliain iontach curtha i gcríochacha agus an obair déantacha i leith na himána. Tá siad sa chraobh inis. Pictiúr a ceathair. Cuirtear fógraí suas ar fud na scoile ag rá go mbeidh bosanna den chraobh ag imeacht ag dó a chlog. Íirtear ar na daltaí dul ann agus tacú leis an bhfoireann. Imeacht iontach a bheith ann gan dabht. Pictiúr a chuaig. I pictiúr a chuaig feicimid an cluiche imána ag lán ama. Bhain choláiste ón an lámh an uachtar ar choláiste Pádraig agus búin siad an cluiche. An scór dearnach atá ann ná 2-8 ag choláiste óin agus 2-6 ag choláiste Pádraig. Cluiche teann atá ann. Feicimid an cuireann i lámh Pádraig. Tá lú chár an domhain ar an bhfoireann agus ar lucht tacaíochta. Pictiúr a 6. Sa pictiúr dearnach tá an éireann imána an túsal ó murchú agus príomhide na scoile go léir bailithe os cóir na scoile. Deir an príomhide go bhfuil éacht iontach buinte amach acu. Mollann sé go háard na spéire iad agus galann sé go mbeidh cóisir mhór dóibh go luath. Déanann sé chomhghardas leis an bhfoireann agus leis an uasal ó murchú a socht a gcuid ibre. Ceistine. Cén bhí atá ann i pictiúr a haon. Déan chur síos ar bhothú cháin na múchalaí i pictiúr a chuaig. Cad atá i lámh Pádraig i pictiúr a chuaig.